يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Сухайб дуьйцу, АллахӀ реза хуьлда цунна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: «عجبا لأمر المؤمن», ма тамашийна болх бу муъмин стеган, бусулба стеган болх ма тамашийна бу цуьнан. «إن أمره كله خير», цуьнан берриге болх а бу-кх цуьнан диканна, цуьнан дика болуш, цуьнан пайде агӀор боьрзу-кх цуьнан берриге болх аьлла. Амма Пайхамар цхьа тамашийна хьал къастийра цу юкъара: «وليس ذاك إلا للمؤمن». И цу тайпа дерг боккъал цу муъмин стагана бен дан а дац шуна аьлла. Кху хьадисехь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лелош долу дош муъмин бохуш долу дош ду. Муслим дац, бусулба стаг дац, мелхо а муъмин боху. Оцу муъмин стагана бен дан а дац цу тайпа дерг. ЧӀогӀа тамашийна болх бу муъмин стеган болх. Цуьнан дерриге хӀума ду-кх цуьнан, цуьнан диканна, цуьнан дика долуш доьрзу-кх цуьнан дерриге хӀума а боху. ХӀинца кхидӀа саца а саций, дӀаойла ей, хьайн хьолаца, хьайн даханчуьнца, хьайн долчуьнца, тӀеда леринчуьнца, дерригенца дустахьа ахь Пайхамар бохург, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьо Пайхамарах мел тешаш ву, я и билгалдер ду хьуна, я боккъалла и иштта дуй кхетар ву хьо. Я хьуна цу тайпа дерг дацахь, тӀаккха Пайхамар вуьйцуш болчу муъмин нахах хьо ца хилар а гучудер ду хьуна. Муъмин стеган болх, цуьнан болх чӀогӀа тамашийна болх бу. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цуьнан дерриге хӀума, цуьнан берриге болх бу цуьнан дика. Амма цу тайпа долу хьал иза цу муъмин стагана бен кхин цхьаннена дан а дац шуна боху. КхидӀа билгалдо Пайхамар, муха ду цу тайпа дерг: «إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له». Цуьнан цхьа дика болх хилча, цхьа дика тӀедеъча цуьнан, цхьа аьтто нисбелча цуьнан, муьлхха цхьа хӀума карадеъча цуьнан, балхаца, некъаца, лелочуьнца, доьзалца, шен дегӀехь, могушаллица ва башхаллица, шен дахарехь, муьлхха цхьа дика хӀума цуьнан нисделча, динан агӀор, дуьненан агӀор муьлхха дика цуьнан карадеъча, муьлхха аьтто цуьнан хилча, хӀун до цо? شكر, АллахӀан баркалле хуьлу иза. فكان خيرا له, тӀаккха цуьнан дика хуьлу иза. ХӀун ду цуьнан хуьлуш долу дика? Шена нисделла долчу диканах иза цкъа а шега ца дуьллу цо. Шен дегӀе, шен ницкъе, шен говзалле, шен хьекъале, шен ондалле, шен корматалле ца дуьллу цо иза. Деле дуьллу цо. Дала нисдина сан хӀара, Дала аьтто бина сан, Дала кадалийтина сан, Дала делла суна, Дала яздина хилла суна, Дала къинхетам бина соьх, Дала ца лиънехьара хир дацара, Дала суна иштта ца леринехьара хир дацара, Дела ву соьца дика верг, со шеца оццул Ӏеса волушшехь, Деле дуьллу цо иза. Далла баркалле хуьлу иза. Дала шена делле кхеташ хуьлу иза. Къахьегча хила ма хуьлий ахча, болх бича кара ма догӀий иза, цхьаъ лехчахьаний кара ма дой, ца хуьлу цуьнан дерг. Мелхо цунна хаьа, болх бича хьуна рицкъ луш берг болх боций, муъмин стагана бен ца хаьа иза. Муъмин стагана хаьа, рицкъ луш верг АллахӀ вуй, рицкъ луш берг болх баций, муъмин стагана хаьа. А и муъминалла хьал дуьзина воцчунна цуьнан къамел муха хуьлу? Цуьнан къамел болх бича ахча а хуьлу, цхьаъ къахьегча, цхьаъ лелийча, цхьаъ доцуш ца вуьсу, иштта цу тайпа хуьлу. Ва тӀаккха АллахӀ вац рицкъ луш верг, хӀа, ву дера иза, а иза мунепикъо баха. Башхалла хӀун ю хьан къамеланий, цуьнан къамеланий юкъахь тӀаккха? Хьо мунепикъ вац бахахь, башхалла хӀун ю шу шинна къамелан юкъахь? Мунепикъо баха иза. Ахь дика кегахь, керстано эр ду хьуна иза. Цара баха шайн кепара цхьа Дала ду дерриге деш, карахь дерг Дела ву. Цара баха. Башхалла хӀун ю тӀаккха хьан къамелана, церан къамелана? КӀорге дӀакегийча, маьӀна цхьаъ хуьлу, цу керстачуьнца а цхьаьна догӀуш хуьлу ахь дечу къамелан маьӀна. Амма мунепикъан къамелца нийса цхьаьна догӀуш хуьлу, хьан къамел а деш долу маьӀна ца дийцича, ша ахь деш долу къамел а цхьаьна. Ткъа бакъволу муъмин стаг, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вуьйцуш верг кху хьадисехь, иза Далла баркалле хуьлу. Муьлхха шена тӀедеана долу дика, и цкъа а шега ца дуьллу цо. Шега ца дуьллу цо ур-атталла шен бусулбаналла я тахана ша рузбане вар шега ца дуьллу цо. Цунна хаьа, АллахӀа ша валийна кху рузбане. И Далла баркалле хуьлу. Ша Ӏуьйра ламаз шен хенна динехь, АллахӀа шега и дайтиний хаьа цунна. Мунепикъе ца дойтий хаьа цунна. АллахӀан баркалле хуьлу иза тӀаккха. Ша буьйсанна гӀаьттинехь, ша Къуръан дешнехь, ша азкарш дешнехь, аса динаца долуш долу хӀума а цхьаьна, Далла тӀебоьдуш болу некъ ша лаьцча а цхьаьна, Далла баркалле хуьлу иза. Кху динах мел ойла йина ахь, я маца йина ахь тӀаьххьара а? Ойла йехьа тахана дуьнен чохь лелаш долу питанаш, мел дукха бес-бесара тобанаш, Ӏакъидаташ, ва бекъаделла уммат, мичахь нийсо, харцо, мича хьажа веза, хьанна тӀаьхьахӀотта веза, мича ладогӀа деза ца хууш хьере хилла адам. Ас дерриге хьола юкъахь мелхо а, ас дерригенал а ара а иккхина, дин чуьра а цхьаьна ара а буьйлуш, нехан хьолаш, гуш дац хьуна хьайна гун хьан дерг. Ас дерриге хьола юкъахьа, цу дерриге питанах хьакха а ца луш, цу юкъа чекхволуш, маса шо ду хьо хьавогӀуш? Маса шо ду хьо Дала ларвеш, хьо хӀинца бусулба волуш? Маса шарахь ваьхна хьо кху дуьнен чохь бусулба а волуш? 10, 20, 30, 50, 60 шаре девлла, бес-бесара хенаш хир ю вай. Амма ойла йиний ахь цкъа а, Далла баркалле хилий хьо, 60 шарахь, 50, 50 шарахь, мел дукха хан ю иза цхьана хӀуманна тӀехь латта. Цхьана хӀуманна тӀехь латта, мелла атта хӀума а дац иза. Муьлхха некъ лаца хьаьнга ган лацало. Муьлхха новкъа милла а валало. Амма цу новкъахь чекх ца валало мила-милла а. И ю дукха йоккха башхалла, и ю уггаре коьрта йолу меттиг ахь лаьцна болчу некъахь. Ахь лаьцнарг бусулба дин, хьо бусулбанал хилар хьоьгахь, и некъ бен бацахь а, ас тӀехь чекхвала, иза иштане хӀума дац. Ас тӀехь чекхвалара, иза хьан ницкъалла хӀума дац. Амма хьо маса шарахь хьавеана хьо, хӀинца а хьайн цу некъа тӀера хьо галваьлла а воцуш, хьо бусулба а волуш, хӀинца а керста хилла а воцуш хьо. Амма хаьий хьуна, ас тӀейогӀучу хан чохь хьайх керста хила йиш юй? Теша вуй хьо цунах? Я кхерам буй хьан цунах даг чохь? Хьо цунах теша ца хилча, я хьуна хууш ца хилча, хьо цунах тешийла а яц, хьо теша ца хилча, хьан цунах кхерам хуьлийла а яц. А цу хӀуманах мила кхаьрла хаьий хьуна? Цу хӀуманах берриге пайхамарший да лаьрра волу ИбрахӀим-пайхамар. Мелхо а ИбрахӀим-пайхамар кхаьрла а ца Ӏаш, цу берриге пайхамарший, элчанаший, дерриге Делан кхолларан эла вина, ваийтина, АллахӀ вазвина волу сийлахь вай пайхамар Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза а цхьаьна. Иза а цхьаьна кхаьрра, ша бусулба динах вохарна. Хьо маца кхаьрра? ТӀаьххьара Деле доӀа маца дина ахь? Хьо бусулба дин тӀера воха ма ве аьлла. Маца даг чу кхерам боьссина хьуна, хьайх керста хила там бу-кх аьлла? Маца тӀаьххьара, маца дина ахь и доӀа? Ӏаишат дуьйцу, вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа дукха деш долу доӀа дара. اللهم يا مثبت القلوب ثبت قلبي على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. Я АллахӀ, хӀай везан Дела, и дегнаш керчош волу Дела, сан дог хьайн дин тӀехь латтаделахь. Сох динах гал ма валийталахь. Сох дин тӀера ма валийталахь бохуш, доӀа чӀогӀа дукха дора пайхамар. Ялсаманца кхаъ баьккхина, дӀа мел дахана а, тӀаьхьа тӀе мел дийр долуш къинош дан а шена гечдина. Дерриге адамашлахь сийлахь эла вина, берриге пайхамаршна мухӀар тухуш ваийтина, Делера шена вахью тӀедогӀуш, хаам тӀебогӀуш, Жабраил-малик шена тӀедогӀуш, сийлахь Къуръан шена тӀедоссош волу сийлахь элча, ша бусулба динера ара а ваьлла, шех керста хиларна кхоьруш вара. Хьо маца кхерра тӀаьххьара а? Хьо маца кхерра цу тайпа долчух? Маца кхерра хьо, айхьа жӀарна Ӏибадат деш, айхьа Далла деш долу Ӏибадат, айхьа Далла деш долу сужуд, айхьа Далла деш долу муьлхха а, Далла герга хила айхьа деш долу гӀуллакх, иза Дела воцчунна цхьа кхин дела а лаьцна, цхьа цӀу а лаьцна хьайна, цуьнан айхьа и дарна маца кхерра хьо? ТӀаьххьара маца хилла хьуна цу тайпа дерг? А берриге пайхамарший да лерина волу ИбрахӀим-пайхамаран Цо шена деш долу доӀа и дара хьуна. Шена а, шен охӀланна а цо деш долу доӀа. Я АллахӀ, хӀай сан Дела, ларвелахь со а, сан доьзал а, со а, сан доьзал а, сан тӀаьхье а ларъелахь, цӀунаш, Ӏибадат дарх ларделахь тхо бохуш. Маца дина ахь цу тайпа долу доӀа? Ас дерригенна чулацам вай тӀекхача гӀерташ долу маьӀна хӀун ду? И гӀуллакх хьо бусулба латтара а цхьаьна, и хьан карах даций хьо кхетар. И хьо ца кхетар ду цу тайпа дерг ахь ца дар. Хьуна хьайн ницкъаца ду моьтту хьо бусулба хилара а, хьо тахана рузбане вара а. Хьуна хьайн ницкъаца ду моьтту хӀокху дуьнен чохь, хӀокху дуьнен чохь 2000 сов дин, хӀокху дуьнен чохь долуш хьо царна юкъахь, ас дерриге динешна юкъахь хьо бусулба динехь хилара а. Хьуна хьайн ницкъаца ду моьтту эзарнашкахь нах кху дуьнен чохь сужуд деш лаьтта шайн корта буьллуш долу хӀуманаш, хьо деккъа цхьана АллахӀан бен лаьтта корта буьллу воцуш, цхьана АллахӀан бен сужуд деш воцуш хьо хилар хьайн ницкъаца ду моьтту хьуна. Хьо цундела хьан даг чохь и ца девзина дела, хьан даг чохь кхерам ца хуьлу хьо керста хиларна кхоьруш. Я ахь тӀаккха и кхерам ца хилча, деха ву аьлла доьхур ду. Ахь и гӀуллакх дерриге цунах хьо кхеташ ца хиларна, ахь и Деле а ца дуьллу, Дала вина-кх соьх аьлла, Далла хьо баркалле а ца хуьлу, тӀаккха хьо Дала хьайн долчуьнгахь кхин сов а ца воккху. «ولئن شكرتم لأزيدنكم». Ас шена баркалла алахь, баркалла еш шу хилахь нагахь ас шена деллачун бохура АллахӀ, ша кхин а сов дохур ма ду шу. Муьлхачу хӀумангахь башхалла яц. АллахӀ хьайна делла долчу муьлхха хӀуманехь хьо АллахӀан баркалле хуьларий, АллахӀ цу хӀумангахь ша хьо сов воккхур ма ву боху. И АллахӀ чӀагӀо ю, АллахӀ цкъа а шен чӀагӀо йохош вац. Амма хьо сов ца валар хьайн ийманехь, хьо сов ца валар хьайн динехь, хьо сов ца валар хьайн Ӏибадатехь, хьо сов ца валар муьлхха а кхидолчу диканехь бахьанаш дуккха а хир ду, цу бахьанех цхьаъ ду, цу бахьанех цхьаъ ду Далла хьо баркалле ца хилар. Айхьа дина долу дика, айхьа луш долу сагӀа а, ур-атталла, айхьа деш долу кхин муьлхха долу дика а хьуна моттар и хьайх ду, хьо комаьрша хиларх, хьо ийман долуш хиларх, хьо чӀогӀа стаг хиларх, хьо дика стаг хиларх ду хьуна моттар. Ахь Деле ца дуьллу иза, тӀаккха хьо баркалле хьанна хир ву? ТӀаккха хьо баркалле хила а ца хуьлу. Хьо баркалле ца хиларх терра, тӀаккха хьо ца вогӀу АллахӀ кху аятехь дуьйцучун юкъа, ша сов воккхур ма ву хьо бохучу, хьо сов ваккха юкъа ца вогӀу хьо. Ас сов ваккхар бохуш йолу агӀо ца нисло хьуна. ХӀара деккъа цхьа масаллина цу дин агӀо яра вай. Дуьненан агӀо долуш долу муьлхха а хӀума а тӀаккха ахь дуссу цу тӀе. Дуьненан агӀо долуш долу муьлхха а хӀума, хьан балха, некъ, вахар, вар, лелош дерг, чуьра, арара, доьзалца, накъосташца, нахашца, муьлхха а долуш долчу балхехь, хьуна нислуш долу, хьуна тӀехӀотталуш долу, ахь лелош долу, хьан аьтто хуьлуш болу, хьан цхьаъ чекхдолуш долу дерриге гӀуллакх а Дала дина ду хьан иза. Делера ду хьуна иза. АллахӀ аьтто ца бинехь хир дацара хьан, АллахӀ ка ца далийтинехь хир дацара хьан, хьуна рицкъ а дацара ахь болх бинера аьлла хуьлуш, болх бинера аьлла хуьлуш, хьуна рицкъ дацара, хӀунда аьлча рицкъ луш верг АллахӀ ву, болх бац. Болх-м бахьана ду, и бахьана лело дезаш ду, делахь а хьуна хаа дезаш ду, и рицкъ луш верг АллахӀ вуй, и бахьана ахь дича а, АллахӀ хьуна яздинехь бен и рицкъ хьайна хир дац, хьуна хаа дезаш ду. Хьуна кхетийта масаллина ахь коьрте хьовзо дезаш ду хьайна, масане болх бина стаг вевза хьуна, я хьайна а нисделла хьуна, болх бина, амма алапа хьа ца луш. Болх бина хьо Ӏехош. Болх бина хьо хьайн хьакъана тӀе ца кхиалуш, я хьайн хьакъ хьуна схьа ца хуьлуш, масане нисделла хьуна. А хилла гу ду кхета кхеттий хьо? Ойла йиний ахь цу тайпа долчу хьолан хилларг гу ду цигахь? Хилларг болх бина ахь, рицкъ ца хилла хьуна. Муха, болх бича рицкъ хуьлуш дацара? ХӀинццалц болх бича рицкъ хуьлу ца бохура ахь? А хӀунда дац хӀинца рицкъ? ХӀинца хьуна хаийти Дала, рицкъ луш волу Дела, и болх олуш волу Дела ваций. Рицкъ луш волу Дела, иза АллахӀ олуш волу Дела вуй, и хьуна хаийти АллахӀ. Рицкъ ахь болх бича хуьлуш дац, АллахӀ хьуна яздинехь бен. И болх ахь бан безаш бу, и бахьана ду. И бахьана ахь дича а бен, тӀаккха и АллахӀ хьуна яздинарг схьакхачош дац. АллахӀ хьуна яздина долу, Ловхьул-Махьфуз чохь яздина охьадиллина долу рицкъ, иза а хьуна АллахӀа дӀакхачош ду, ахь хьайн дан дезаш долу бахьана дича. ТӀаккха хьо кхунах кхетча, хӀара стигланаш кхолли, дуьне стигланаш кхолли 50 эзар шо хьалха, АллахӀ тахана хьо кхуза хиъна Ӏийриг хилар цхьаьна, ахь буур болу дуган буьртиг цхьаьна, маса буьртиг ахь буур бу, хьуна хууш дацара иза. Амма АллахӀана хаьара иза, АллахӀ Ловхьул-Махьфуз чохь дӀаяздина а дара иза. АллахӀ Ловхьул-Махьфуз чохь дӀаяздина дара маса буьртиг, маса буьртиг кху дуьнен чохь ахь буур бу, цу дуган буьртиг и балахь, и гарзан буьртиг балахь, и хӀун а ялахь а, и мел ахь хьан кийра хӀума гӀур ду, и дерриге а АллахӀа дӀаяздина дара. АллахӀа яздина долу и рицкъа хьуна тӀе а ца кхочуш, хьо кху дуьнен чуьра аравер волуш а вацара, пайхамар хьадисехь ма-дийццара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ас дерриге а наха хьо кхетча, и дерриге а хьуна девзича, цуьнах хьан дог а тешча, тӀаккха хьуна цхьа а маьӀна ца хуьлу хьарам дерг леладан. ТӀаккха хьуна цхьа а маьӀна ца хуьлу хьуна гергахь рузба дуьтуш болх бар бохуш дерг, ламаз дуьтуш болх бар бохуш дерг, я кхин муьлхха а хӀума хьарам дерг лелош болх бар бохуш дерг, муьлхха а агӀора хьарам агӀо лелош рицкъ даккхар бохуш дерг, АллахӀа тӀедиллина долу фарз кӀела а дуьтуш, и юкъара а дуьтуш, и юкъара а дуьтуш рицкъ лахар бохуш долчунна цхьаллиг цхьа маьӀна даций, иза еккъа Ӏовдалалла юй, иза еккъа шен динах ца кхетар юй, и еккъа сонталла бен яций, дукха дика кхета хьо тӀаккха. Хьо воьлуш Ӏа бу къинхьаш, воьлуш Ӏа бу къинхьаш цу тайпа болчу нахах, ма пекъарш, ма мисканаш бу шу бохуш. Воьлуш Ӏа хьо церах цхьана агӀор дог лозуш, вукху агӀор цу хьолехь хьо ца хиларна Далла хастам беш, вукху агӀор церан доцучу хьекъалах, церан сонталлах воьлуш Ӏа хьо. ХӀунда аьлча ахь мел чӀогӀа хьарам дерг ахь леладар, хӀокху дуьнен чохь мел долу хьарам дерг лехар а лоьхуш ахь леладар, хӀокху дуьнен чохь АллахӀа мел хьарам динарг, ас хӀора хьарам долчух хьо чекхвалар, валлахӀи, Делора, Ловхьул-Махьфуз чохь АллахӀа хьуна яздинчу рицкъанал цхьа сом совнах доккхур ма дац ахь. 24 сахьтехь саца а ца соцуш ахь болх бар, валлахӀи, Делора, Ловхьул-Махьфуз чохь АллахӀа хьайна яздинчу рицкъанал сов цхьа сом оьцур ма дац ахь. Рузбанаш юкъара дуьтуш ахь беш болчу балхахь, ва ламаз юкъара дуьтуш ахь беш болчу балхахь, я муьлхха а хьарам дерг лелош ахь беш болчу балхахь, валлахӀи, АллахӀа хьуна Ловхьул-Махьфуз чохь яздина долчу рицкъанал сов цхьа капек оьцур ма бац ахь. Ца кхета адам, ца кхета, Делера дуй ца кхета, цундела цуьнан болх бац и тамашийна берг. Цуьнан болх бац и цуьнан дика берг. Цуьнан болх и ву, и саннарг вац кхузахь хьадисехь вуьйцуш верг пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цу тайпа хьал долчун хьал дац пайхамар кхузахь дуьйцуш дерг. Шега дика кхаьчча, шен кара аьтто беача, шен цхьа болх меттиг нисъеллача, шен муьлхха а гӀуллакх чекхдаьлча, шен муьлхха а хӀуманна тӀехь аьтто хиллача, цо дуьллу иза Деле, шен говзалла, шен хьурматалла, шен корматалла, шегахь долуш долу шен хьекъал, шен бевза-безарш, шен иштта дӀа дерриге а хӀума букъ тӀехьа дуьллу цо. Хаьа, цуьнан дика кхета иза, Дала хӀара шена диний, Дала ша кхуза кхачийний. Дала ша кхачийний вай масаллин дийцина долу, хьо кху тахана рузбане а цхьаьна Дала хьо кхачийний, хьо бусулба дине а Дала кхачийний, цу бусулба динехь хьо латтош верг а и Дела вуй, кхета иза. ТӀаккха цундела цунах и кхаьчча, и дерриге дика, шега мел кхочуш долу дика хӀума, шена мел нислуш долу дика хӀума, шена тӀе мел Ӏотталуш долу дика хӀума, и дерриге хӀума Делера дуй хаьа цуьнан, шен ницкъах доьзна цхьа а хӀума даций, ша вала хӀотталц къа а хьоьгуш ша даьккхинарг а шен ницкъах доьзна даций хаьа цуьнан, хӀунда аьлча ахь дӀадустахь вай хӀинца далийначу масалца, вала хӀотталц ахь болх бича, хийла масаза нисделла хьуна, я и нисделларг масане вевза хьуна, цуьнан алапа схьа а ца луш. Цуьнан догӀуш долу цуьнан хьакъ схьа а ца луш, вала хӀотталц цо болх бича, масане нисделла хьуна цу тайпа дерг, я и нисделла меттигаш бевза хьуна. ХӀунда? Рицкъ луш верг АллахӀ ву. АллахӀ ву рицкъ луш верг. ТӀаккха и АллахӀ ца делча, ахь болх бар, ахь къахьегар, хьо шин куьйга тӀе а хӀоьттина, шин кога меттара хьо цу шин куьйга тӀехь хьо ведда леларх, цхьа а хьан нисдала хӀума дац. Цхьа а хьан тодала хӀума дац, АллахӀа хьуна делларг бен. ТӀаккха цунах хьо кхеташ хилча, хьо баркалле хуьлу цу АллахӀан, хьайна мел делла долчу дикан, хьайна тӀе мел Ӏоттаделла долчу дикан цу АллахӀан баркалле хуьлу хьо, АллахӀа хьайна и делла дуй хууш. ТӀаккха АллахӀан баркалле хилча бохура АллахӀа: «ولئن شكرتم لأزيدنكم», шу нагахь шена баркалле хилахь, ша деллачунна хьо баркалле хилахь, «لأزيدنكم», чӀагӀдеш боху АллахӀа, сов дохур ма ду шу кхин а. Кхин а оцу диканехь АллахӀа ша хьо сов воккхур ма ву боху, хьо баркалле хилахь. Нагахь хьо сов воккхуш вацахь, хаалахь, хьо баркалле ваций. Хьо баркалле ца хилий, Далла баркалла, Далла хастам бу, и дац баркалла. И дац баркалла. Баркалла иза дех ду, цунах дерг дийца цу юкъадахь. Доцца цунах цхьа кӀезиг кхетийта вай аьлча, Далла хьо баркалле хилар ду, АллахӀа хьайна делла долчу цу диканца хьо Далла муьтӀахь хиларгахь сов валар. Цу АллахӀа хьайна делла долчу цу диканца хьо Далла Ӏеса ца хилар. Масала, АллахӀа дика балха меттиг нисйина хьуна. Цу балха меттигехь, оцу балха хьо ваханчул тӀаьхьа муьлххачу Ӏибадатехь сов ваьлла хьо. Я мел айхьа луш долу сом масагӀина сов даьккхина, хьалха цхьа сом лучахь, хӀинца ши сом делла ахь. Мел муьлххачу агӀор делла ахь, Далла хастам бу, Дала делли суна. И хастам ми, и хастам мунепкъо бо. Багахь хастам бичахьана чекхдолуш хилча, багахь дичахьана и дерриге кхочушхуьлуш хилча-м, ахь мунепикъ хир вацара. И хастам мунепикъе бало, амма ахь хьайн дуст, хьайн хьал дуст, ахь лело дезаш долу хьайн терза, АллахӀа хьуна делла долу муьлхха дика, ас дикангахь и дика АллахӀа хьайна делча, цу диканца, я и дика АллахӀа хьайна делчхьана, цу диканца, я и дика АллахӀа делчхьана, муьлхха Ӏибадатангахь сов ваьлла хьо, муьлхха хьайгара къа дӀадаьккхина ахь. Я АллахӀа хьайна делла долу и дика хьайна делча, и дика лардиний ахь, цу АллахӀан Ӏеса ца хуьлуьйтуш хьо. Цу диканца АллахӀан Ӏеса ца хуьлуш, АллахӀа машен елла хьуна, цу машенаца Ӏеса метте ца воьдуш, ларйиний ахь иза? АллахӀа болх белла хьуна, цу балха воьдуш, я цу балхахь даьккхинарг, я цу балха тӀехь Ӏеса хиларх ларвеллий хьо? Ца велле хьо Далла баркалле хилар дац иза. Баркалле ца хилла хьо Далла. Далла хьо хьайна деллачуьнгахь хьо сов ваккха, хьо кхин а сов ваккха хӀума кхочуш ца хилла хьоьгахь. Цундела баркалле хилар ахь маттаца Далла хастам бичахьана долуш дац. Иза цу юкъара ду, амма цу тӀехь кхачо йолуш дац, цу тӀехь чекхдолуш дац. Цундела муъмин стеган болх бохура Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта. Муъмин стеган болх шега кхаьчна долу дика, муьлхха дика, цу АллахӀе дуьллу цо. Далла баркалле хуьлу иза. Далла баркалле хуьлу иза шена кхаьчна долчу муьлхха дикангахь. ТӀаккха кхечахьана аятехь АллахӀа дуьйцу вайна, баркалле хилларг АллахӀа кхин а сов воккхуш хилар. «وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له», боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу хьадис кхидӀа чеккхенехь. Нагахь цуьнга кхочушдерг-м даиман дика ма ца хуьлу. Кхочушдерг-м даиман хьо воккхаве веш ма ца хуьлу. Кхочушдерг-м даиман хьуна самукъане ма ца хуьлу. Кхочушдерг-м хьан бустамца даиман хьуна хьан дикан терзан тӀехь, я хьуна пайде агӀора ма ца хуьлу. Цундела кхидӀа боху Пайхамар, шега цхьа вон болх кхаьчча, шена цхьа вон тӀедеъча, шена цхьа бохам тӀебеъча, хӀун до цо тӀаккха? ТӀаккха хӀун ду цу муъмин стеган болх? Сабар, собаре хуьлу иза тӀаккха. Собаре хуьлу иза, реза хуьлу иза ца боху АллахӀа кхузахь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, реза хуьлу иза ца боху, и кхин дарж ду, иза атта адам кхачалуш доцуш долу дарж ду. Собаре хилар, собаре верриге хилалуш ву. И собаре хьо ца хилалуш болу бала хьуна тӀебеъча а, АллахӀа и собар хьуна луш ду, хьуна тӀебеанчу баланца, хьуна тӀебеана балан барамехь АллахӀа хьуна и собар луш ду, и собар ахь цкъа лехчахьана, хьо и собаре хила гӀоьртачахьана, хьо собаре ца хила велли со аьлла, хьо чуьра вала волавелча, тӀаккха АллахӀа луш дац иза. ТӀаккха хьо хила а ца ло собаре. Девнехь далахь иза, тӀедеанчу баланехь, сингаттамехь далахь иза, башхалла яц. Хьо тӀаккха хила а ца ло. Амма собаре хьо хила гӀоьртий, тӀаккха АллахӀа луш ду хьуна собар. ХӀун а далахь хьуна тӀехӀоттаделларг. ХӀун а хилар хьуна тӀехӀоттаделларг, и ла собар АллахӀа хьуна луш ду, хьо собаре хила гӀоьртачахьана. ТӀаккха собаре хилча, فكان خيرا له, иза цунна дика хуьлу. ХӀун ду цунна дика? Хьуна тӀедеана долчу вонехь хьо собаре хилча, хьо ца хилча, хийцалуш хӀун ду? Деана долу вон ша ма-дарра лаьцна ду-кх, цхьа а хӀума дац хийцалуш. А тӀаккха пайхамар дика ду хӀунда боху? Дика хӀун ду цигахь? Эхартан долу дика ду. Декъа дац. Дац. Эхартан долу дика дийцаш даьхкина дац, иза, и дийца вовшахкхетта дац. Я и дийца дуьйладала а дац вай. Эхартан долу дика, и кхин дика ду, и гуттар а кхин хӀуманаш ду. Хьуна кху дуьнен чохь ду иза дика, хьо собаре хилча. ХӀокху дуьнен чохь хьуна дика ду, хьайна тӀебеана болчу муьлхха баланехь, сингаттамехь, гӀайгӀанехь собаре хилар хьуна хьайна дика ду иза. Хьуна пайде ду иза. Эхартан хьуна цунах хуьлуш йолу ял, хьуна цунах хуьлуш долу мел, хьо даржехь лакхаваккхар, Далла гергахь хьан хуьлу нислуш де, ца дуьйцу вай и дерриге, цуьнан шен меттиг бу. И кхуза ца дуьйцу вай. ХӀокху дуьнен чохь, хьо хӀокху вехаш волчу кху дуьнен чохь хьуна хьайна дика ду иза, хьо собаре хилча. А собаре ца хилча хьовса вай, хӀун хийцало? Цхьаллиг цхьа хӀума ца хийцало-кх. Цхьаллиг цхьа хьуна тӀедеана долуш долу вон, и ша ма-дарра лаьтташ ду, цхьа а хӀума хийца ца ло. Хийцало хьуна, мелхо. Хьуна ца хийцало моьтту-кх. Хийцало хьуна. Хийцало хаьа хьуна. ТӀебеана болу бала хьуна кхин а базло. Кхетахь цунах цамгар кхета, корта а къежло, ва дага ницкъ хуьлу, иштта хьайна гонахьа верг сингаттаме во, гӀайгӀане во, вожа во, иштта дӀа дуккха. И хуьлу-кх хьо собаре ца хилча хуьлуш дерг и ду-кх. Хьо собаре хилар тӀаккха, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, فكان خيرا له, и цуьнан шена дика дара-кх и цуьнан. И собаре хилча цуьнан шена дика дара. Ва хӀун ду цунах дика тӀаккха, эхартан дерг вай дуьйцуш ца хилча? Эхартан дерг дуьйцуш ца хилча, хӀун дика ду цунах хуьлуш дерг? Цунах хуьлуш долу дика, хьо кхетар ву, и собарах хьо воьхча хуьлуш долу зенаш хьуна девзачхьана, тӀаккха дика кхетар ву хьо, и собаре хилча хуьлуш долу дика хӀун ду, цунах дерг АллахӀа Къуръан чохь муха дуьйцу. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Адамехь лаьтташ долу, къаьсттина тахана вай замангахь долу баланаш, сингаттамаш, гӀайгӀанаш, бес-бесара дег цамгарш, синтем бацарш, и цу тайпа йолу ерриге цамгарш я церах дукхах дерш, иза деккъа хьайна тӀедеана долчу хьолан хьо собаре ца хиларна тӀера ду. Масалин, вай схьалаьцча, гӀайгӀа, бала, депресси, вайн дукха вевзаш йолу цамгар, миллионашкахь бусулба нах, керстанаш ца буьйцу вай. Бусулба нах миллионашкахь хӀокху дуьнен чохь цу цамгаро лаьцна а болуш йолу и цамгарш, цу тайпа йолу цамгарш стенах хуьлуш ю? Цкъа а ойла йинехь, хаттар хӀоттийнехь, стен тӀера ю цу тайпа йолу цамгарш, муьлха бахьанца хуьлу иза? Цхьаммо хьуна хӀума тоьхча хуьлу иза? Цхьаммо хьаяккха хуьлу иза? Цхьа зе хьуна хилча, хьо балха меттера воьхча, цхьаммо хьуна кӀел ког тесча, цхьа новкъарло хьуна йича, цхьа хьан чуьрниг вийча, ваьккхича, лазийча, цамгаро лаьцча, муьлха хӀуманах? И дерриге цуьнан бахьанаш дац хьуна. Цу бахьанаш тӀера-м ду уьш. Цу бахьанаш тӀера ду. ХӀун ду? Цу тайпа йолу цамгарш, хӀара вай дийцина долу бахьанаш дуй, цу тайпа долу бахьанаш хьайна тӀеӀоттаделча, и тӀеӀоттаделла дӀадевлла долу хӀуманаш дуй, царна уьш хьан даго къобал ца даро, царна ахь къурд ца баро, и хӀумаш юха-юха коьртехь хьийзаш, каладуьйлуш, ас хӀара ца динехь, важа хиллехь, суна со бен вацара те, ва хӀунда хили, даима суна цхьа а хӀума дӀадоьдуш, ва иштта дӀа, хьан долу арзанаш. Айхьа хьайна долу, нахана долу арзанаш ца дуьйцу вай. Айхьа хьайна ахь деш долу хьайн кийрахь, хьайн кийрахь ахь нахе хьо арз дан вахча, нахе ахь дуьйцуш доцуш, хьайн кийрахь ахь айхьа хьайна деш долу арзанаш дуй, и хилла даьлла тӀехдевлла долу хӀуманашна ахь латтош долу цу арзанашах цу тӀера, и уьш ахь къобал ца даро, хьан даго уьш тӀе ца эцаро, цу тӀера дӀахуьлуш ю уггар хьалха хуьлуш йолу депресси, гӀайгӀа, бала, и дерриге цу тайпа йолу цамгарш. Хила а хилла тӀехдевлла долу хӀуманаш, хила а хилла дӀадаьлла долу хӀума дуй, цу тӀера хуьлуш ю. Ткъа адамехь сингаттам латтар, я стресс бохуш йолу, хӀоранна матта тӀе а йирзина, и хӀун ю ца хуучо стресс ю шена бохуш лелош йолу и цамгар, стенах ю хаьий хьуна уьш? Уьш ша хьан хӀинца хьуна тӀебеана а бац бала. ХӀинца хьуна тӀеӀоттаделла а дац хӀума. И тӀеӀоттадаларна кхоьруш, даг чохь и кхоьрам лаьтташ верг вуй, цуьнан хуьлуш йолу цамгарш ю. Ткъа мало, кӀадо, дог ца дар, цхьа велла хилар, стенгара ду иза? Иза хӀинца долуш долу хьал дуй, хӀинца долуш долу хьал дӀаяхана хан, тӀейогӀу хан тергалъеш вац хьо, хӀинца долуш долчу хьалла хӀокху хьолан реза вац хьо, и къобалдеш дац хьан даго. Цунах хуьлуш ю. И дерриге а хьоьгахь сингаттам, бала латтош долу хӀуманаш хӀорш ду. Я дӀадахана долчу хӀумано, я хӀинца хилла доцуш долчу хӀумано, я долуш долчу хӀумано цара латтош ду хьоьгахь. Вуьшта аьлча, цу дӀадахана долу, хилла даьлла долчу хӀуманна реза вац хьо, я и хила дезаш дерг, хӀинца хилла доцуш долу, цуьнан реза вац хьо, и хиларна кхоьруш ву хьо. Я хӀара хьайгахь лаьтташ долчу хьолан реза вац хьо, и къобалдеш вац хьо. Аса кхаанна чуьра арадовлуш дан а дац, хьан дагана хуьлуш долу, цу тайпа долу и сингаттаме агӀор хуьлуш йолу, балан агӀор, гӀайгӀан агӀор, депресс, стресс бохуш йолу цамгарша, и дерриге а цамгарша, хӀокху кхаа некъах кхечу агӀор биъ некъ церан бан бац. ХӀокху кхаа некъа тӀехула хуьлуш ду и дерриге а. АллахӀа и дерриге а нийса цхьана аятехь охьадуьйцу. И дерриге а АллахӀа цхьана аятехь охьадуьйцу. Вуьшта аьлча, ас ерриге цамгаршна дарба дезий хьуна? Дарба цхьана аятехь дуьйцу АллахӀа. Нийса цхьана аятехь. Делахь а, цкъа сиха ма лолахь, дика ойла е лаахь вай хӀинца дийцина долчу хьадисан хӀокху вай тӀедаккха гӀертачун бух хӀоттош дийцина хилар. Цу хьадисехь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и хьал хьанна бахара? للمؤمن, муъмин стагана бахара. Цуьнан болх бу и дика болх. وليس ذاك إلا للمؤمن. Муъмин стагана бен кхечун хуьлуш а дац хьуна иза боху. Муъмин стаге бен кхочуш далур долуш долу ма дац иза. Вуьшта аьлча, муъмин стагана бен цу аятаца дарба хир а дац церах. Цу тайпа долу, и вай дийцина долу цамгарш дуй хьан даг чохь лаьтташ? Цу тайпа долу баланаш, гӀайгӀанаш лаьцна дуй, къевлина дуй хьан дог? Делахь а хьуна дарба Къуръан чохь долуш долу нийса цхьана аятехь охьадиллина. Цхьаллиг цхьа лор хьуна оьшуш вац хьуна, цхьаллиг цхьа пхьар хьуна оьшуш, цхьа а молла, цхьа а дешна стаг, цхьа а рукъеча, цхьа а Къуръан дешийтар, цхьа а хиш деттанаш хьуна оьшуш дац хьуна цхьаллиг цхьа хӀума. Хьуна нийса цхьа аят ду АллахӀ. Цхьа аят ду нийса цу хьокъехь доссий. Цхьана аято дуьйцуш ду. Делахь цу аято хьуна гӀо дийр ду дац. Хьуна гӀо дийр ду дац. Масала, хьо дарбан цӀийне вахча, хьоьгахь цхьа лазар хилча, цу лазарна хьуна цхьа молха яздо. Делахь хьан цхьа кхин цамгар хилар бахьана долуша, хӀокху молхо хьуна гӀо дийр дац, я хӀокху молхо хьуна пайда бийр бац, хӀокху молхо дӀа хьуна зе дийр ду, кхин хьуна пайда лур бац. Цкъа хьалхара важа лазар, цуьнан дарба лаха деза вай, цуьнан дарба дан деза вай олий, хьан лозуш лаьтташ дерг, хьоьгахь болу бала, ахь арабаьккхина болу бала цхьаъ бу, хьуна дарба цхьана кхечу хӀуманна тӀе дой, иза ду хьуна хӀокхахь дерг. Иза ду хьуна хӀокхахь дерг. Цундела пайхамар хьалхара дийцина долчу хьадисехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьйцуш долу хьал, и муъмин хьо ваций, хӀокху аято хьуна ден дан хӀума дац. Цхьа а гӀо цу аято хьуна дийр дац. Цу аятехь хьуна дарба дац. Цу аятаца хьоьга дарба лахлур дац. Амма пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу хьадисехь вийцина волу муъмин стаг, и муъмин хьо вуй нагахь, и муъмин хьо вуй, АллахӀа хьайна делла долу дика, АллахӀа хьайна делла долу дикан баркалле хуьлуш, муьлхха дика и далахь, вай масалш ма даладара. АллахӀа хьайна тӀехӀоттадалийтина долчу муьлхха а ван собаре хуьлуш хьо валахь, хьо цу тайпа волу муъмин хьо вуй, тӀаккха хьуна дарба хӀокху аятехь ду хьуна. АллахӀа боху Къуръан чохь: «بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون». АллахӀа дуьненахь а, эхартахь а хьан цу тайпа долчу лазаран дарба дуьнен чохь а хьуна хӀун дарба деза цуьнан, хьуна цуьнан дарба билгалдоккхуш, эхартахь а хьуна цуьнан дарба билгалдоккхуш, нийса цхьана аятехь охьадилли хьуна. «بلى من أسلم وجهه», шен юьхь, ша вирзинарг иза Далла тӀе, Далла тӀе вирзинарг иза, «وهو محسن», ша дика деш волуш, ша диканна тӀехь волуш, АллахӀа бохург лардеш волуш, АллахӀан Ӏеса хиларх дӀакъаьстина а волуш, АллахӀа бохучунна тӀевирзина а волуш, АллахӀан элчан суннат лардеш волуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ тавхьид евзаш волуш, цу тавхьид тӀехь лаьтташ волуш, и шен ден, шен дахарехь и кхочушъеш волуш, цо АллахӀа бохуш долчу омраш кхочушдеш волуш, АллахӀа ца магийнарш цо дихкинарш, церах дӀакъаьстина а волуш, цунах ларлуш волуш, АллахӀа бохуш болчу некъа тӀехь, цо АллахӀа бохуш болчу некъа тӀевирзина, цо АллахӀа шена яздина долчу хӀуманна реза волуш, цу юкъара ду, цу тавхьид юкъара ду, цу Делан тавхьид юкъара, мелхо а цу тавхьидин баххех, яло баххах ду Делан кхелах хьо тешар, хьайн берриге болх цу Делан кхеле ахь биллар, и берриге болх АллахӀа Лавхьул-Махьфуз чохь дӀаяздина хиларх хьо тешар, цу Лавхьул-Махьфуз чохь яздинчул совнах цхьа мискъал зарратал ризкъан агӀор, я зен агӀор, дикан агӀор, я пайден агӀор хьайна цхьа а хӀума хир дац, я хьо кхеташ хилар. «ولو أن الأمة لو اجتمعت الأمة على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك». Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бохура: дерриге уммат, дерриге уммат гӀаьттина, хьуна цхьа дика дан и дерриге уммат арадаьлча, цхьа сом хьуна лур дара-кх аьлла, и дерриге уммат гӀаьттича, цхьа бел охкуш хьуна гӀо дийр дара-кх аьлла, хӀара дерриге уммат хьуна орцах даьлча, цара цхьа а хӀума хьуна диканца дийр ма дац, цхьа мискъал зарратал хьуна дика цара дийр ма дац, إلا ما قد كتبه الله لك, АллахӀа хьуна яздиннарг бен. ولو اجتمعت الأمة على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله لك. Иштта и дерриге уммат хьуна цхьа зе дан гӀоьттича, цхьа маха Ӏоьттина хьуна новкъарло ян и дерриге уммат хоьттича, цара хьуна цхьа а новкъарло йийр ма яц хьуна, АллахӀа хьуна яздинчул а бен. АллахӀа хьуна яздинарг бен хир ма дац хьуна. ТӀаккха цу тайпа хьолехь хила везаш волу бусулба стага, цу тайпа хьолехь волу муъмин стага, цуьнан хьал ду АллахӀа кху аятехь дуьйцург: «بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن». Мелхо а шен юьхь ерзийнарг, ша вирзинарг и цу АллахӀан тӀе, муьлххачу агӀор, муьлххачу хьолаца, муьлхха а кепара цу АллахӀа динчун массо а хӀуманна реза волуш, цу АллахӀа шена тӀе Ӏоттадалийтинчун массо а хӀума къобалдеш волуш, цу АллахӀа шена тӀедаийтина долу муьлхха а хьолехь собаре волуш, цу Цу кепара тӀеоьцу цо АллахӀа шен тӀебоуьйтуш болу берриге болх. وهو محسن, мелхо а кхин тӀе дика деш ву иза. Шена тӀе цхьа бала беача, гӀуллакх ца хуьлу сан хьанал долчух, хӀинца хьарамчий ца воьду иза. ГӀуллакх ца хуьлу сан рузба деш олий, рузба дуьтуш ца воьду иза. ГӀуллакх ца хуьлу сан ламаз деш олий, ламаз дуьтий ца воьду иза. ГӀуллакх ца хуьлу сан хьиджаб долуш олий, хьиджаб охьа ца доккху цо. Иштта кхидӀа а, хьанал дерг лийхир ца карийра хьарамчий олий, ца воьду иза. Мелхо а хаьа цунна ша зуьйш вуй, хаьа цунна шена дерриге АллахӀа дӀаяздина дуй, цу АллахӀа яздинарг бен шен кхочур даций, ша хӀун а лелийча а, тӀаккха ша собаре хилчахьана цу АллахӀа яздинарг а шен кхочур дуй, ша рузба юкъара ца дитича а, ша хьарам болх ца бича а, ша хьарам мел долчух ша ларвелча а, АллахӀа шена яздинарг кхочур дуй хаьа цунна. Цундела بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن, иза дика деш хуьлу кхин а тӀе. Иза АллахӀана тӀевирзина хуьлу иза шен дерриге хьолаца. АллахӀа шена тӀе Ӏоттадалийтина дерриге хьолан реза хуьлу и, реза волуш, дог реза долуш тӀеоьцу цо шена тӀе леана долу муьлхха а вон, и хьуна вон хеташ долу, шена тӀе беана болу муьлхха а бала, хьуна бала хеташ болу, и берриге оьцу цо шен дагаца собаре волуш, доккхачу собараца тӀеоьцу цо, и собар цунна луш а кхин а тӀе юха а АллахӀа гӀо до цунна, и собаро АллахӀа ло цунна, цу тайпа хуьлу цуьнан хьал. ТӀаккха цуьнан хьал муха тодо АллахӀа дуьнен чуьра а, эхартара а, муха хьал тодо цуьнан, дуьйцу вайна АллахӀа кхидӀа: وله أجره عند ربه. Цуьнан тӀаккха хьал муха ду хаьий хьуна цу эхартахь дерг уггар хьалха? Эхартахь долу дахар, и ма ду хьан уггар коьрта долу дахар. Цу эхартахь долу хьан дахар нисдо кху тайпа хьо кху дуьнен чохь хиларо. ХӀинца хӀокху аятан юьхьиго, хӀокху шина-кхаа дашо дуьйцуш долчу хьолаца хьо товаларо, ахь хьайн хьал нисдаро, хьан эхартара долу хьал нисдо. Цуьнан шен Далла гергахь ял хуьлу хьуна. ХӀун ял хуьлу, я АллахӀ, ца дийцина вайна. Ца дийцина вайна, и ял йоккха ю. Цу ял и ягар ялур яц, иза АллахӀана бен ца хаьа, ца йийцина вайна. Амма ял хуьлу цуьнан шен эхартахь Далла гергахь. Шен Далла гергахь ял хуьлу цуьнан, хьуна тӀе вон деана, хьуна ял хуьлу. Хьуна тӀе бохам беана, хьуна ял хуьлу. Хьуна тӀе зе деана, хьуна ял хуьлу. Хьо балха меттигах воьхна, хьуна ял хуьлу. Хьо лазийна, хьуна ял хуьлу. Хьо Ӏовжийна, хьуна ял хуьлу. Хьо муьлхха а хьуна тӀе хӀоттаделла долчу хӀумангахь хьуна ял хуьлу. Далла хьанна хуьлу иза, хӀай Делан элча? Хьанна хуьлу иза, я АллахӀ, хьанна хуьлу иза? Элчано дийцира вайна иза. Элчано дийцира вайна иза. وليس ذاك إلا للمؤمن. Муъмин стагана бен хуьлуш дац иза, хьанна хуьлуш дац. Муъмин стаг бен хуьлуш вац цу кепара чекхволуш. Муъмин стаге бен ца яккхало и ял, цуьнга бен ца яккхало. Дика ду яллам хилар, яллам цхьаъ дийр дара. Дуьнен чохь дерг деза. Дуьнен чохь дерг деза адаман дукха хьолахь. Дуьнен чохь дерг хӀун ду цуьнан? Дуьнен чохь дерг: فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Царна цкъа а даг чохь кхерам хила, я уьш гӀайгӀане хила кхерам бац хьуна. ХӀинца вай дийцина долу, хилла а доцуш долчу хӀуманах, хӀара ма хилахь суна, хӀара хилахь хӀун дийр ду те ас, хӀара иштта хилахь, хӀара ца нислахь, вай со мича вер ву те, мича воккхур ву те, мича орца доьхур ду те, хьан гӀо дийр ду те, мила вер ву те? Ца хуьлу иза, ца хуьлу иза кхерамехь. ولا هم يحزنون, я гӀайгӀане ца хуьлу уьш, хилла даьлларг дуй дӀадаханарг, цунах хуьлуш ю гӀайгӀа. ГӀайгӀане ца хуьлу уьш цкъа а, хилла даьлла тӀехдаьллачунна, Дала яздинера хилла, قدر الله ما شاء فعل, АллахӀа яздинарг, АллахӀа кхел ма-ярра хилла тӀехдаьлла, сан карахь хӀума а дац, АллахӀан волий хаьа, мелхо и хилларг ца хилла, суна диканна а бен, суна диканна бен ца дина АллахӀа иза, суна пайденна бен ца дина, суна дика лууш а бен ца Ӏоттадалийтина и суна гуш долу, суна вон гуш дерг АллахӀа и суна тӀе, суна диканна бен ца Ӏоттадалийтина, мелхо цу тӀехьа ду цхьа дика аьлла, кхета иза. Цунна тӀаккха цхьа а гӀайгӀа ца хуьлу, цхьа а бала ца хуьлу. Цуьнгахь тӀаккха гӀайгӀа бацахь, цуьнгахь и гӀайгӀане вацахь, цуьнгахь кхерам бацахь, цуьнгахь хила йиш яц цкъаллиг цкъа депресси, стресси, гӀайгӀи, сингаттам, бала, уьш дерриге цуьнан уллехула ца довлу. Уьш дерриге цуьнан хьожане а ца кхета ас белхах. Уьш цуьнан хьакха а ца ло, церан чу зуьнан чо меттах а ца боху ас дерригено. Цхьана аято, цхьана аято охьадуьллу хьуна дерриге. Дерриге дуьнен чохь миллионашкахь адамийн бусулбанаш дуьйцу хьуна, керстанаш ца буьйцу вай. Бусулбачеран миллионашкахь адамехь долуш долу хьал, цу цамгарийн дарба дуьйцу вайна нисса цхьана аятехь АллахӀа. Нисса цхьана аятехь. Делахь а пайхамар билгалдоккху вайна: وليس ذاك إلا للمؤمن, амма муъмин стагана бен дац шуна и дарба. Муъмин стагана бен ца хуьлу цунах дарба. Муъмин стагана бен хӀокху дарбано цо дарба ца до. ХӀокху дарбанах цуьнан дарба ца хуьлу муъмин стагана бен. Вукхунна муъмин вацахь, цуьнан цӀе кхин цамгарш ю, цкъа хьалхара чекхъяха езаш, нисъян езаш, тоян езаш, дарба лаха езаш. Уьш кхочуш хила ца хилча, хӀокху дарбан тӀе ца кхачало хӀинца, хӀокху цамгарах кӀелхьара и ца ваккхало, цундела муъмин стеган бохург болх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «عجبا لأمر المؤمن», ма тамашийна болх бу-кх, ойла ехьа, пайхамар цецвуьйлуш хилча. Пайхамар цецвуьйлуш хилча муха хила деза? Ма тамашийна болх бу-кх муъмин стеган болх. Ма чӀогӀа тамашийна болх бу-кх муъмин стеган болх, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза муъмин стеган бен дан а дац шуна. Муъмин стеган бен хуьлуш а дац шуна цу тайпа шен берриге болх дика хилар. Иштта цу кепара АллахӀа дуьйцу вайн дарба, и кхидӀа долуш долу муьлхха хьолан дарба а дийцар Къуръано вайна, вай хӀоранний хьал а дийцар, Даллахь далахьара вай цу Къуръане доьрзуш, цу Къуръанаца нислуш. АллахӀ дойла вай цу Къуръане дирзинчух, АллахӀа лойла вайна дарба, массо а цамгаран дарба цу Къуръан чуьра кара а дойтийла вайна АллахӀа. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.